Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün kene de ATR telekanalında Ezan serisi programması ve bugün bizler Qıyamet künü aqqında söz yürsetecektirmiz. Malüm ki, din insanğa ğayıp bilgilerni de bildire. Yani biz közümiznen, elimiznen ögrene bilemeycegimiz bazı şeylerni Quran-ı Kerimden ve Peyğamber Efendimizniñ hadislerinden ögrene bilemiz. Ve aynı bu şekilde biz Qıyamet kününiñ ketişatını da Qurandan ve hadislerden bilmek mümkünmiz, çünki kerçekten de kimsemiz o yerde daa olmadı. Amma bazı bilgiler bizde bar ve bugün bizni bu mevzunen sayğılı Esadulla ocamız tanıştıracaqtır. Selâm aleyküm, Esadulla ocam. Aleyküm selâm. Esadulla ocam, malüm ki, Qıyamet kününe iman, bu imannıñ şartlarından biridir, mıtlaqqa yapılmaq kerek. Asılında onıñ emiyeti ne qadar büyük, bu iman şartınıñ emiyeti? Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Qıyamet kününe iman Quran-ı Kerimde Allahu Teala tarafından pek sıq işlenilgen bir mevzudır. Asıl biz insanlarnıñ yaşayışımıznıñ asıl yaşayışı Qıyamet kününden soñ başlaycaq ve ahiret yaşayışı olğanı içün bu dünya yaşayışında biz imtian keçemiz ve asıl yaşayış orası. Onıñ içün Allahu Teala Quran-ı Kerimde sıq-sıq o mevzunı işley. Yani siz dünyağa tutunıp qalmañız, dünyağa ışanıp yaşamañız, dünyada kimse ebediy qalmağan, kelgen insan, dünyağa doğğan insan illa mutlaq o dünyadan köç etkendir. Onıñ içün asıl siziñ baracağıñız yer orasıdır. Qıyametten soñ başlaycaq ahiret yaşayışıdır. Men Allahu Teala olaraq sizlerni onıñ içün yarattım, amma dünyağa sizni imtian içün yolladım, degen filosofiya bar Quranda. Allahu Teala bu fikirni er ciyetten, Em qıyamet künündeki o vaqialarnı ögretmeknen, em qıyametten soñ başlaycaq yaşayışnıñ güzelliklerini ya da ceza körecek insanlarnıñ körecekleri cezalarnı añlatmaqnen Allahu Teala bizim añlaycağımız şekilde, bizim tam olaraq belkim añlayamaymız anda nasıl bir şey olacağını, amma bizim añlaycağımız derecede bizlerge bazı malümatlarnı bermekte ve Quran-ı Kerimin İçinde baqsaq, yüzlerce ayet bar bu mevzunen alâqalı, bazı sureler bar bu mevzuğa bağışlanğan ve Allahnıñ o künni añlatmasınen bizlerge onıñ emiyetini, asıl o kün içün biz bu dünyada yaşağanımıznı, bu dünyada yaşayışımıznıñ o künni qarşılamaq içün, o kün Allahnıñ ögünde temiz yüznen, Allahnıñ emrini yerine ketirmeknen, o künni beklemeknen Bu dünya yaşayışımıznı yaşamamıznı istemektedir Allahu Teala. Yani qaydan baqsañ, er şeyden müim bir mesele aslında. Evet, yani ayatımıznıñ er bir daqqasında onı hatırlaymız, qıyametni. Elbet. Asıl bizim yaşaycağımız yer ahiret yurdudır. Bu dünya imtian yeridir, keçicidir, Bir oyun kibidir, Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, oyun yeri kibidir. Oynay qalasız, vaqtın nasıl keçkenini añlamaysız, oyun pitkeni zaman da vaqtın da pitkenini añlaysız. Yani oyunğa dalmamaq, dünyada yaşayıp, güzel imtianımıznı keçip, o bir tarafqa imtiannı keçmiş vaziyette, azırlıqnen kelmek. Allahu Tealânıñ Quran-ı Kerimde qıyametnen alâqalı, ahiretnen alâqalı bergen malümatları bulardır ve daa çoq elbette ki malümatlar bardır. Qıyamet kününe imannıñ inceliklerinden biri de belkim de mümin, yani iman etken insan er şeyniñ adaletli soñucı olğanına iman etmesidir. Öylemi? Böyle aytmağa doğrumı? Elbet. Bu dünyada biz köremiz ki, bazen, bazen adalet yerini tapmay. İslâm alimlerimiz dey ki, bu eñ büyük qıyametniñ olacağınıñ eñ büyük köstergesidir. Çünki Allahu Teala adaletli bir Allahtır ve bu dünyada adaletni tapmağan meseleler o bir dünyada tapacaqtır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, boynuzsuz qoy Boynuzlı qoydan aqqını alacağı kün, qıyamet künü. Yani, seniñ boynuzıñ bar edi, menim boynuzım yoq edi. Biz talaşqanda seniñ maña daa çoq ağırı verdiñ, sen maña daa çoq acıttıñ, dep, boynuzsız qoynıñ boynuzlı qoydan bile aq talap etecegi kündür. Keçniz qoynı, o bir allegoriya, Peyğamberimiz onı örnek ketirmek içün ayta. Yani insannıñ küçü, insannıñ mevqisi, parası, er şeyi onıñ içün imtian olacaq. Ve etrafındaki insanların, insanlarğa nisbeten nasıl davrandı, yanındaki faqırlarnı kördimi, közetledimi, bıraqıñız yanındaki faqırların, ailesinde ya da yaqın soy-soplarınıñ içindeki faqırlarnı ya da zayıflarnı ya da hastalarnı közetledimi, olar içün faydası toqundımı asıl? Ya da yüre berdimi yoluna, toldura berdimi ceplerini, yoqsa o qazanğan aqçasını Allahtan kelgenini añlap da o etrafındaki insanlarğa yardımcı oldumı? Bütün buların esaplanacağı ve insandan sorulacağı bir kündir. Onıñ içün ilâhiy adalet illa bu dünyada meydanğa kelmesi şart degildir. Biz bilemiz ki, bu dünyada Allahu Teala eger o adaletni tesis etmese, o bir dünyağa demek ki qaldırğandır. Allahu Teala da bunı Quran-ı Kerimde ayta, Zerre qadar, yani bir toz parçaçığı qadar bir yahşılıq da, toz parçaçığı qadar bir yamanlıq da qıyamet künü insannıñ ögüne çıqacaqtır ve iç bir o toz parçaçığı qadar yahşılıq da, yamanlıq da unutılmacaqtır ve o adalet terazisine qoyulacaqtır. Yani insan er yapqan işi, kimse kördimi, körmedimi, sadece Allahmı bile, başqa insanlarnıñ ögünde kösteriş içünmi yaptı, olar episi terazide şimdi. Allahu Teala olarnıñ episini anda tize ve bir toz parçaçığı qadar yahşılıq olsa da, Allahu Teala o yahşılıq tarafına onı qoyacaqtır ve aynı şekilde yamanlıq olsa da, onı yamanlıq tarafına qoyacaqtır ve asıl adalet künü o qıyamet künüdir. Allahu Teala'nıñ insanlarnıñ episini cıyıp, bütün yapqan amellerin insan ögüne ketirip, evel zamanlarda insanlar bunı belkim zor añlay ediler, bugünki zamanda bunı zor añlamağa kerekmey, bizim etrafımızda turğan kameralar, tışarıda yollarda turğan kameralar, bizim gizlice yapmaya tırışqanımız bazı areketlerni çekeler. Politsiya istegeni zaman o kameralardan baqıp, insanlarnıñ yapqanlarını köre bile. Epimizniñ maşinalarımızda, qaydan baqmasañ, videoregistratorlarımız bar. Yolda bir adam bir yaramazlıq yapsa, haberi yoqtur, amma siziñ maşinañızda ki kamera onı çekmektedir ve bir yerden illa o çıqadır. Ya biz insanlarnıñ daa bugünki künümizde böyle bir imkânlarğa saip olmamız, tüşüniñiz ki, ileride 50 yıl soñ bu kameralar nasıl kelişecek, belkim asıl da alet şeklinde olmacaq, belkim başqa bir formatlarda çekim yapabilecemiz. Şimdi endi közlügniñ içine kameralar qoydılar, hafızalar qoydılar, insan Közlük kiyer kibi insanlarnı çeke bile. Onıñ içün Allahu Taalânıñ bütün bizim areketlerimizni bir şekilde qayd etmesi ve qıyamet künü ögümize qoyacağı bugünki insannıñ daa qolay añlaşılması mümkün. Çünki biz bunı kündelik yaşayışımızda köremiz. Daa beş daqqa evel çekkenimiz filmni ya da videonı dostlarımıznen internette paylaşamız, dünyanıñ er tarafında insanlar onı köre bile. Onıñ içün Allahu Taalânıñ da, iç şübemiz olmasın, er tarafta, er ugoldan, er ceetten bizni çekken kameralar bar. Bıraqıñız kameralarnı, Allağa kamera kerek yoq, o çekim de kerek yoq. Allahu Taalâ bizlerni yoqtan var etti. O bizim içimizni de, tışımıznı da bile. İçimizde gizledigimiz fikirlerni ve hayallarımıznı bile. Onıñ içün Allahu Taalânıñ ögünde biz qıyamet künü iç bir yalan ya da iç bir şekilde o adaletten qaçuvnı yollarını tapamacamız. Evet, bundan evelki programmada bizler ameller defterleri aqqında söz etken edik. Seyircilerimizge de hatırlata bilemiz, yani saytımızda, arhivde onı körmege mümkündir. Yani eki melek bar ki, bizim em yaramay işlerimizni, em de yahşı işlerimizni iç birisini qaçırmayıp qayd eteler. O kâtipler iç bir zaman yalan yazmazlar ve iç bir zaman olmağan şeyni yazmazlar. Olarıñ Qıyamet kününde demek ki, bu defterler, qıyamet kününde bu defterler endi insannıñ ögüne köterilip, terazige qoyulacaqmı? Böyle tasavur etmege doğrumı? Biz tam olaraq, tam olaraq dünyanıñ terazilerini tüşünmememiz kerek. Çünki amel nedir? Amel bazen bir külümsiremedir, bazen bir güzel sözdür. Onıñ içün amelniñ bir ağırlığı, maddiy olaraq bir ağırlığı varmı, yoqmı, o tartışmalara kirmeden, amellerin bir şekilde qaysıdır bir süzgeçten, qaysıdır bir sitadan keçirilecegi, nasıldır bir içindeki niyetlerniñ ortağa çıqarılacağı ve o niyetine köre amelniñ ağırlaşacağı bir vaziyetni tüşünmek kerek. Bu da bugün, bugün bizim aqlımıznen biz bunı añlay almaymız, amma belkim, degenim kibi, tehnologiya kelişir, bir zamanlar biz o amellerniñ ağırlığını da çeke bilirmiz, bir zamanlar belkim. Amma şimdilik biz onı añlayıp olamaymız tam olaraq, amma Allahu Teala qıyamet künü bir mizannıñ, yani teraziniñ qurulacağınıñ ve eñ ufaq detalğa qadar er şeyniñ anda ölçülecegini añlatmaqtadır. Bunı öyle faktik olaraq añlamağa kerekmey. Yani ameller ağırlığı yoq da nasıl yapacaq dep onıñ bir astını qıdırmağa kerekmey. Biz qıyamet künü olacaq bazı vaqialarnıñ nasıl olacağını bugünki aqlımıznen, bugünki dünya közümiznen añlay almaymız. Onıñ içün Allah'ın o aytqan sözüne işanıp, Allah. Allah er şeyge qadirdir ve mutlaq qadirdir. Yani Allah istese, señ amelleriñ bir insan şeklinde ögüne çıqarıp, çıqarıp, sağa o insanlar olaraq kösterir. Sen material olaraq körmek isteseñ, Allah sağa onı material olaraq çıqarır. Sen nasıl vaziyette onı körmek isteseñ, o amelni, yani señ aqlıñ añlaycağı şekilde, Allah saña oğa öyle şekilde kösterir. Allahnıñ maqsadı, Bizlerni cezalandırmaq degil. Bilemiz ki, qıyamet künü Allah'ın adaletinen birlikte Allah'nıñ merameti de olacaqtır. Çünki epimiz, insan oğlu, öyle bir yaratılğan ki, günahqa meyillidir, günah yapmaq istey. Öyle bir içimizde ayvan tarafı bar er insanıñ. O ayvan tarafı Allah öyle yaratmış, o yaramay bir şey degil, Allah'ın yaratmasıdır. O Ayvan tarafını terbiyelemek kerek insanğa. O ayvan tarafı insanıñ, yani böyle ayvan degeni işte biologiya tarafı, biolojik tarafı er zaman böyle nizmennıy şeylerge meyil ete, böyle aşağı şeylerge meyil ete, ayvansal davranmağa istey. İnsanıñ ruhiy tarafı da o ayvansal tarafını devamlı terbiye etmek kerek. İşte insanıñ asıl imtianı budır. Asıl imtian bu, içimizdeki o terbiyesiz bir varlıqnı terbiyalap Allahqa lâyıq bir qul yapmağa. Çünki insan bilemiz ki, dünyağa bağlağan tarafı var, bedeni ve o bedenin de bazı istekleri, bazı arzuları bar. O arzuların belli bir yollarnen meydanğa ketirilmesi, aramlardan qaçıp, meselâ. Bir erkekniñ bir qadınnen olması tabiiy bir şeydir, Allah onı insanğa qoyğandır. Amma qaysı yolnen olacağını onı insan öz iradesinen özü saylamaq kerek ve Allah'ın emir etken yolundan ketmek kerek. İşte imtianın asıl sırrı budır. Ve insan qıyamet künü o özün nefsini, öz içindeki o varlıqnı ne qadar terbiye ete bilgen, onıñ cevabını verecek Allah'ın ögünde. Ve elbette ki, iç bir adaletsizlik olmaycaq, çünki Allahu Teala adaletli, er kesniñ adaletini, er kesniñ aqqı ne ise yerine qoyacaq. Amma daa da evel aytqanım kibi, Allahu Teala dey bir hadis-i şerifte, qudsiy hadiste, Menim adaletim, menim merametim adaletimden ögde kete. Yani adaletke köre bu insan yeterince sevap işlememiş, amma men onı bağışlayım. Degeni bu. Yani Allahu Teala bizni bağışlamağa azır, eger biz Allahnı Allah tanısaq ve Oğa adımlar atsaq. Hatta başqa bir hadiste Allahu Teala dey ki, hadis, kutsi hadisler, Peyğamberimiz o mananı bizge naqıl ete, amma manası Allahtan degen hadisler. Allahu Teala dey ki, eger insan dağlar qadar günahlarnen kelse mağa qıyamet kününde, amma yüreginde peşmanlıq duysa, Ve mağa menden başqa Tañrı, menden başqa ortaq qoşmasa, yani Allahnıñ tek Allah, tek Yaratıcı, tek küç, tek sığınılacaq bir yer olğanını tüşünse, insannı men bağışlarım, dey Allahu Teala. Yani bir musulmannıñ böyle ümütsizlıqqa qapılmanıñ bir manası yoq. Qıyamet künü Allahu Teala bütün yamanlıqlarnı çıqaracaq, qoyacaq da men perişan olacam. E, perişan olacam dep qorqmağa kerek, amma Allah'ın da rahmetine, merhametine ışanıp, Allahu Teala'nıñ men elimden kelgenini yaptım, ya Rabbim, men yaşağanım müitin içinde elimden kelgenini yapmaya tırıştım ve budur. Eger biz yüregimizde samimiy isek, böyle sadece lafta degil, boğazdan aşağıya keçmegen laflarnı Allahqa keçmez olar. Amma yüregimizde aqiqaten böyle bir şey var ise, aqiqaten mesele öyle ise ki, Allahnı biz aldatıp olamacamız, Allahu Teala bizim o büyük-büyük günahlarımıznı bağışlamağa azır, bunı Quran-ı Kerimde de o belgiley, hadislerde de, Peyğamberimizniñ de bütün añlatuvlarında bu bardır. Ve bu qıyametniñ birazçıq böyle em Allahtan diñlemek kerek, biz añlatmağa tırışamız ayetlerni, hadislerni, amma aslında Allahu Teala Quran-ı Kerimde er, er şeyni pek güzel añlatqandır. Biz o Allah'ın sözüne de muracaat etmemiz kerek. Bugünki künde iç problema yoqtur, istegenimiz tilde tercümeler bardır. O asıl, ebet, asıl manağa sadece bir tercümedir. O mutlaq o mananıñ garantiyası degildir. Amma Tercümeni de oqumaqta fayda bardır. Baqıñız, Qıyamet suresinde bir on-on beş ayet, qısqa-qısqa ayetlerni paylaşmaq isteyim. Allah 75-inci sure Quran-ı Kerimde Qıyamet suresi endirgen. Adı da yani Qıyamet, Qıyamet künü Adı da Qıyamet, Qıyametnen yeminnen başlay Allahu Teala. Qıyamet kününen yemin eterim, dey Allahu Teala, ve özüni tenqit etken nefisnen yemin eterim. Daa evel nefis aqqında söz yürsettik. Yani nefisniñ farqlı-farqlı meraleleri bar. İç bir şeyden haberi olmağan nefis, ayvan kibi yaşamağa tırışqan, özüni tenqit etmege başlağan nefis, özüni sıqça tenqit etip terbiye etken nefis, degen böyle bir meraleler bar. Ve Allahnı tanımış, Allahqa teslim olunmış nefis olaraq eñ soñ meralelerden biridir. Yani asıl maqsadımız o nefsimizni o alğa ketirmek. Allahu Teala bu meralelerden birisini dey, özüni tenqit etmege başlağan, yani kimim men, qayda baram, ne içün böyle areket yapam, belkim yapqan işlerim doğru degildir, Kel, bunı bir tenqit eteyim, demege başlağan nefisnen Allah bizge yemin ete. İnsan, insan onıñ kemiklerini bir yerge toplayamaycağımıznı belley. Öyle Peyğamberimizge ayta ediler, Ya bu çürümüş kemiklerni kim toplar? Ne aytıp yüresiñ sen mında? Olar yaşamadılar 21-nci asırda. 21-nci asırda yaşasa ediler, añlar ediler ki, bugünki tehnologiyanen neler yapmağa mülkün. İnsanlar iskusstvenniy organlar yapmaya ögrendi bugün, tkanler yapmağa ögrene. Bu insanlar, ebet, o zamanlar öyle bir şey olacağını tüşünmediler. Ya bu çürügen kemiklerni nasıl toplacaq Allah, dey. Bu da, siziñ aytqan misaller, bizim yapa bilecegimiz şey. Allah bundan daa yahşı yapa bilecek, elbette. Tüşüniñiz, Allah özü yaratıcı, birinci kere biznilerni yarattı, bunı kimse inkâr etmesin. Anamıznıñ rahminde, qursağında Allah bizlerni ferment-ferment, belok-belok nasıl toplay? Nasıl bir böyle parçaçıq etten insanıñ bir tarafından yüregi, bir tarafından böbregi, poçkası, bir tarafından jeludok, bir tarafından beyin, bir tarafından köz, bir küçücük bir et parçasından nasıl meydanğa ketire ise, qıyamet künü de öyledir yapacaqtır. O, onıñ içün problema degil. Ananıñ rahmindeki Kelişeyatqan balanıñ doğuvında problema yoq, kimse anda bir mücize körmey, amma qıyamet künü nasıl toplacaq emiş? Öyle fikirlerni atayıq bir kenarğa. Biz 21-nci asırda yaşağan insanlar içün iç problema olmamaq kerek bu. Allah devam ete, dey ki, Ebet, bizim onıñ parmaq uçlarını bile aynı eski alına ketirmege küçümiz yeter. Parmaq uçları, bilemiz ki, er insannıñ ayrıdır ve başqa yoqtır. Yani menim parmaq uclarım kibi aynı örnekni köstergen başqa kimsede parmaq ucu yoqtır, ki bu da qullanıla bilemiz bütün Mahkemede er mahkemelerde. birisiniñ öz ucu bar. Ebet. Onıñ içün bu universal bir parmaq ucudır. Allahu Teala onı bunda belgiley. Dey ki, parmaq uclarını toplacaq qadar menim küçüm bar. Faqat insan ögündeki qıyametni red etmek ister. Ya insan varlığında bar bu, qorqa o künden, istemey bu dünyağa yapışıp qalıp, bu dünyada yaşap, keyfini sürüp, yoq olmağa istey. Amma asıl bu dünya degil. Siz isteseñiz de, istemeseñiz de, asıl o bir hayat sizni bekley, demek istey Allah da. Qıyamet künü ne zaman eken, dep sorar böyle. Ne zaman eken o qıyamet künü, dep şaqalaşıp, Peyğamberimiznen şaqalaşırlar. Allah cevap bere, İşte köz qamaşqan, ay tutulğan, küneşnen ay bir yerge ketirilgen vaqıtta, o kün insan Qaçılacaq yer neresidir, deycek. Yani qıyametniñ bir azçıq böyle bir kartinkasını köstere Allahu Teala bizge, resimçigini çize, dey ki, o kün öyle bir kün olacaq ki, siz şaşıracaqsıñız ve qayda qaçayım eken? Bu inanmağanımın künün kelgeniniñ deşetini körip, qayda qaçayım eken dep insan soracaqtır. Qaçılacaq yer qaysı, qayerdir deycektir. Yoq, yoq, qaçıp saqlanacaq bir yer yoqtır. O kün barıp toqtalacaq yer sadece Rabbiñizniñ Ögüdir, uzurudır. O kün insanğa evelde yapqanları ve soñunda yapqanları ne bar ise bildirilir. Artıq insan öz-özüniñ şaatıdır, istese, özürlerini sayıp töksün. Ve sure devam ete, başqa mevzuğa Allahu Teala keçe. Böyle qıyametni resim etken bir çoq Ayetler var, bir çoq böyle bloklar var, farqlı-farqlı surelerde. Allahu Teala bütün o deşetni bizlerge, bizim añlaycağımız dünyanıñ merkalarınen, dünyanıñ ölçülerinen bizlerge onı añlatmağa Quranda añlata. Biz onı dünyanıñ ölçülerinen añlağanımız zaman da Peyğamberimiz dey ki, bu onıñ yüzlerce qatı olacaqtır. Bir ateşniñ, dünyadaki ateşniñ Qıyametteki ateşten 70 qat suvutılmış alıdır. Dünyada eñ sıcaq ateş ne ise, qıyamette olacaq ateşniñ 70 qat suvutılmışıdır. Bu da kene allegoriyadır, Peyğamberimiz onı bizim qıt aqlımıznen añlaycağımız şekilge ketirmege istey. O, o zaman million gradus nedir, santigradlar nedir, nasıl esaplanır bilgisi, malümatı olsaydı, Peyğamberimiz sıralar edi sıfırlarnı. Deset v dvadtsat çetvertoy stepeni, meselâ, gradusov olacaq, der edi, meselâ. Amma o zaman em malümat yoq edi, bilgiler yoq edi. Peyğamberimiz onı böyle bir allegoriçeskiy ayta, 70 derece daa çoq olacaq, 70 qat daa fazla olacaq kibi sözlernen. Onıñ içün qıyamet künü, asıl o deşetli kün, er şeyniñ bitecegi ve er şeyniñ yañıdan başlayacağı kün bir tarafqa, ahiret yaşayışı bir tarafqa. Yani asıl bizim azırlanmaq kerek olğanımız ve bugün er yapqan areketlerimizniñ o yer içün, hani tarlağa bir insan nasıl yemiş eke ise, nasıl bir tohumlar eke ise, biz de bu dünyada ahiretniñ tarlası kibi körmemiz kerek. Bunı istesek de, istemesek de başımızğa kelecek. Bu dünyada kimse qalmamış. Biz bunı köremiz. Er kün olmasa da, yaqınımız, yaqınlarımız keçine bir cenazelerge ya da dualarğa iştirak etemiz, mezarlıqlarnı ziyaret etemiz, eski dostlarımıznı köremiz. Daa tünevin aramızdaki insanlarnı anda endi aramızdan ayırılmış vaziyette köremiz. Ve bütün bular bizge bunı ögrete kene de. Yani bu dünyadan bir kün biz köçecemiz. Er ya da geç, zengin ya da faqır, er alda ne alımız olsa olsun, Allahnıñ bizge vergen ömrüni yaşap, soñ nefesimizni tüketip, Soñ loqmamıznı aşap, ketecemiz o bir tarafqa. Ve o bir tarafta asıl yaşayış başlaycaq. Onıñ içün musulmannıñ o bir taraftan qorqusı olmay. Musulman ahiret yaşayışından qorqmay. Dolayısınen de ölümden de qorqmamaq kerek. Ölüm aslında, Mevlânanıñ degeni kibi, şebbi aruzdır. Bir kelinniñ o toy aqşamı künü kibidir. Çünki asıl baracağı yerge, asıl ulaşmaq istegeni maqsatqa ulaşa insan, er musulman o bir tarafqa azırlanacaq, amma bu dünyanı onıñ içün bir dülger hane kibi, bir demirci odası kibi, bir tarla kibi körecektir. Biz kelecegimizni, kelecek yaşayışımıznı bu dünyada qurmalımız ve bu dünyanı onıñ pisti kibi, startı kibi, vzlötnıy polosası kibi, ne manağa ketirseñiz ketiriñiz, o bir dünyanıñ tarlası kibi bu dünyada çalışmamız kerek. Allah Teala cümlemizge yardımcı olsun ve qıyamet kününde bizlerni bu dehşetli vaqıtta rahmet saibi olıp, sükünet ve lâyıq böyle bir yahşı maqamğa kelecek insanlardan eylesin. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Ya Allah.